Aðeins að næsta leik, IPVF næsta laugardag, hvernig, svona aðeins í hann? Hann, það náttúrulega bara næsta skrýmslaverkefni. Ok. næsta verkefni, það bara IPVF eitt af bestu liðum landsins og þær hafa ekki hendað okkur vel hingað til og ef við náum að endurtaka þessa frammistöðu sem að mér hefur aldrei lýst, sem mér finnst ólíklegt, þótt ég vonið það, þá geti það verið skemmtilega leikur, annars verður það bara einmitt. Sebastian, takk fyrir. Takk fyrir.